Be avy miasa 30 niany 30 avril 2022. Tsy oeraoera fa goelagoela. Nare manisy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Sasitona Ritsarabe, 22, 23, 24, 25, 25, 25, 25, 25, all 25, 10. Mila miasa. Tsy mety koa tsy miasa e. Mila miasa. Dia mahazo an'ity. Aza magnano ratsikolo. Zao verina rehefa hoe 1, 2, 3, 4, 5, 6. Viens maman!